menyiapkan paham masyarakat, meluruskan dan juga mengantisipasi agar peristiwa-peristiwa terdahulu itu tidak terulang lagi. Ngoten Mbah nggih. Monggo Bapak Teguh sekaligus nanti mohon jalanipun ngoten. Matur suwun. Ya, pertanyaan dari Mas Riko utamanya ya. Tadi berkaitan seandainya Watu Garet niku kemudian dikembalikan, dipindah wonten ing tlatah wates Banjar niki wonten ing Banjar. Kalau wau ki para sepuh sampun menika ngaturaken semacam kekhawatiran napa menika iktikote keyakinane goyah kemudian sampai kepada kemusyrikan ngaten nggih. Jadi perlu napa menika perlu kula tegaskan di sini, perlu kula pertegas bilih estunipun ingkang sampun gadai keyakinan ingkang dia itu tidak mungkin syirik. Itu yang harus dipahami. Di saat kula panjenengan sedaya niku sampun gadai iman kanthi lurus kanthi iyat niku tidak mungkin syirik. Nah, apakah ketika Watu Garet menika kemudian dipindah ke sini, kemudian banyak orang yang kemudian menghadap ke Watu Garet itu minta pesugihan karena ada penghuninya, ada roh halusnya, apakah itu bagian dari syirik? Estunipun itu bukan syirik. Estunipun itu bukan syirik. Kenapa? Karena dia masih meyakini bahwa Watu Garet itu ono penunggune sinten? Makhluk halus. Makhluk halus. Nah, makhluk halus ini itu ciptaane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Semua masih mengaku itu. Nah, sepanjang semua masih mengaku itu, semuanya itu bukan syirik karena belum menyekutukan Tuhan. Artinya apa? Belum menempatkan makhluk halus kalau wau sederajat dengan Allah. Itu bukan syirik. Itu bukan syirik. Hanya kemudian ketika kula panjenengan sedaya nyuwun kalian bangsa lelembut, ngeten. Niki kan ya luwung kula tak nyuwun karo Pak Hari. Ini harus dipahami ngeten. Seandainya kula nyuwun pesugihan datang Pak Hari, apakah kula niku syirik? Mboten. Itu kula mboten syirik. Karena apa? Karena Pak Hari bisa memberi sesuatu ke saya. Itu artinya kalau balik syirik. Karena saya tidak menempatkan Pak Hari itu dengan Tuhan, tidak menyamakan. Nah, ketika kemudian seorang itu datang ke Watu Garet, kemudian aku karek nyuwun karo si penunggu nih. Nah, ini sesungguhnya memang ada jalan yang salah di situ. Kenapa? Kenapa kita harus meminta kepada sesuatu yang bukan sealam dengan kita? Ini bentuk penyimpangannya tinggi. Kenapa kita itu meminta kepada sesuatu yang bukan sealam dengan kita? Orang sederajat dari kita, ada. Karena apa? Karena ketika kalau panjenengan sedaya niku napa menika gesang teng marcapada di alam yang konkret, bukan yang gaib. Kemudian kita menyatu kepada yang gaib, kok malah kita bisa terjun ke yang gaib. Itu bukan justru keistimewaan kita, boten. Niku justru kelemahan kita. Artinya apa? Artinya kula panjenengan sedaya itu justru malah sampun napa menika keluar dari napa menika ranah kehidupan fisik, kehidupan napa menika ingkang nyata nih, kehidupan ingkang jasadiah, badaniah. Niku termasuk makhluk halus kiyambak. Makhluk halus kiyambak yang kemudian mendo-mendo, kemudian menampakkan diri, mewujudkan diri, menampakkan ke napa menika dunia yang nyata niku. Itu bukan justru malah kehebatan mereka, bukan. Bukan kehebatan mereka. Justru itu adalah makhluk halus ingkang derajatnya sing rendah. Justru malah derajatnya sing rendah.
Bukan itu nopo menika merupakan keistimewaan. Oleh karenanya ini saya bisa memetakan sumber hukumnya dari 3 diskusi kita kalau dari apa yang pertama adalah hukum adat, yang kedua adalah lembaga adat desa, dan yang ketiga adalah hukum agama. Ada. Ini 3 peraturan yang sumbernya berbeda. Ada. Sumbernya berbeda. Kalau Al-Quran, kalau agama, jelas sumbernya kitab suci Al-Quran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dasarnya kita iman dan kita ikuti peraturan itu. Dasaripun iman. Itu untuk agama. Sedangkan hukum adat ini mboten tertulis. Ini kesepakatan para kesepakatan para sesepuh para leluhur. Itu hukum adat. Nah, hukum adat ini kadang-kadang diimani juga, dilakukan, ini melebihi hukum agama. Kadang-kadang ini ya, meskipun itu jarang. Kenapa? Karena hukum adat ini memang kemudian sudah berlaku sejak turun-temurun, istilahnya ngoten. Turun-temurun. Jadi nek adate wong Jawa kuwi, kan ngoten nggih, adate wong Jawa kuwi nek sing enom ya kudu bekti karo sing sepuh. Artinya kudu menghormati sing sepuh. Bentuk penghormatane apa? Ya basa krama. Misale kan ngoten. Niku adate wong Jawa. Itu tidak tertulis. Tidak ada kemudian hukum yang mengharuskan sing enom iku kudu basa karo sing sepuh. Tetapi ini ada. Itu ada, itu disepakati, biarpun itu tidak tertulis. Nah, orang yang kemudian jangkar, menyimpang dari adat itu, ini dengan sendirinya dia akan mendapatkan tata celah gitu ya, punishment. Nah, begitu. Diarani wong ra Jawa kan ngoten terusan. Diarani wong sing ora bocah sing ora Jawa. Niki sumber. Sedangkan tadi itu kalau agama ya itu harus dijalani. Ketika sudah diimani dijalani. Nah, sementara lembaga adat desa kalau niki sumber hukumnya itu pemerintah. Nah, jadi yang menentukan itu ya pemerintah. Nah, tentu ketiga-tiganya ini baik hukum adat, hukum agama maupun hukum pemerintahan ini memang semestinya beriringan, beriringan dan tidak pernah mereka mestinya ya tidak berlawanan atau serempetan tabrakan lah istilahnya. Ini sesuatu yang tidak orang mungkin tabrakan lah, mestinya begitu. Nah, maka tadi itu kalaupun harus dikembalikan ke sini, kita nunggu sesuatu yang dari LAD dalam pengertian hukum yang dari pemerintah. Hukum dari pemerintah ini hubungannya dengan ini kan sudah termasuk cagar budaya. Cagar budaya. Nah, ini kebijakan pemerintah, ini peraturan pemerintah. Dan peraturan pemerintah. Jika pemerintah itu sudah ngetok palu, ini harus harus dikembalikan ke tempat semula. Misalnya begitu. Sopo sing iso artinya apa? Artinya dengan sendirinya pemerintah akan mengawal, kan mengawal dari sisi apapun gitu, dari sisi pemeliharaannya, dari sisi keamanannya, dari sisi ini tentu akan dikawal dari sana kemudian ke tempat yang semula. Jadi kekhawatiran Mas Riko kalau sing dikhawatirke ku nek terus do njaluk duit ning ngoten nggih watu napa menika njaluk duit ning watu garis ora apa-apa toh ora ono to sing arek kene coba itu iki kan kecelik gitu loh, maksud kula kecelik njaluk kok nanggon sing ora nah gitulah kecelik ngaten. Tapi tidak sampai kepada syirik, ngerti nggih? Itu tidak sampai kepada syirik. Tapi namung njaluk nomor. Oh, njaluk nomor oleh njaluk nomor kan wah oleh. Sopo sing ora oleh njaluk nomor? Ampun njaluk nomor ning nggon Ustaz Anang Cobi to. Ah njaluk piro e diwe.
Gratis. Ngoten. Persoalane ngeten nyuwun sewu. Persoalane ngeten. Wong njaluk nomor niku nggih, wong njaluk nomor. Persoalane ngeten. Janjane ingkang dipun wastani njaluk nomor. Bener niku pisan ning salahe niku 99. Ngoten lho. Jadi sing diomongke kuwi sing wis aku ki wis tau oleh. Sing diomongke iki oleh niku. Ning lek ora oleh niku ora. Niku persoalane ngoten niku. Persoalane ngoten niku. Ngoten niku. Ngoten niku. Jadi apa nggih. Jadi mboten khawatir njaluk nomor nang sapa wae oleh. Ngoten nggih, sembarang. Jangankan hanya di Batu Gareng, jenengan teng pundi niku teng jembatan niku wangsang ngoten nggih. Golek nomor ngoten. Nek ora enak itu kon nulis dhewe kan ngoten ta? Nah, nulis dhewe aku mau oleh nomor ngene ngoten. Nah, nomor HP ngoten. Pun to ngoten niku insyaallah ngoten. Dadi didamel sekesuk. Artinya syirik tadi itu tidak sampai kepada nopo mungkin dati gitu gitu kepada substansinya bahwa kemudian menyeimbangkan nopo menika makhluk halus dengan kemudian kota tidak sampai ke sana kan tidak sampai ke sana hanya ya niku mau kok yo bodoh men ngono lho njaluk kok malah ning makhluk sih halus ngoten lho apa yo njaluk ning nggon Pak Hari njaluk ning nggon Pak Kriston ngoten ya gitu ngoten umpama njaluk ngoten. Nah ini saya kira lebih real, lebih konkret ngoten nggih, lebih real. Njaluk nang Pak Lurah. Nah ngoten niku malah lebih konkret, lebih real, lebih jelas. Saya kira itu. Niki mau menawi nama menika. Nggih. Menika jawabane mungkin mungkin kurang puas. Puase mangke dipuaske dhewe. Ada tinggal dipun piyambak-piyambak karo mapan turu. Insyaallah mangke puas. Niki ingkang kula aturaken iki sesara kandhet donga nggih. Donga kula derengipun donga kula nambah kedhik mawon. Nggih, monggo. Babagan napa menika pertanian ngapunten. Oh, monggo nggih. Menika awit napa menika pertemuan ingkang saya menika namung badhe nderek nitip sekedhik kemawon para Bapak Ibu, nderek izin Mas Riko. Kula suwun mbok pilih benjing menawi wonten pertemuan malih nggih dipun bahas masalah babagan pertanian. Karena menurut saya babagan pertama itu real bicara tentang pemajuan kebudayaan yang hari ini sudah dihilangkan. Kebetulan ngapunten menika wonten pupuk lan ugi bibit. Perkara ini petani kan namung kalih pupuk kalian bibit. Nah pupuke menika alhamdulillah niki saged mbalekne tanah, mbalekne lahan kados dene pertanian para mbah-mbah rumiyin. Pramila menawi kangge panjenengan ngersakne pupuk menika mangke kontak dhateng kawula nomore niki pun dipun catet nggih. Lah niku angka kuwi. Maksud kawula ngenten, niki mangke lek pupuk niki pun napa kesebar wonten ing lahan pertanian. Niki nyun sewu niku akhire dadekne pendidikan khususnya pendidikan anak-anak utek niki dadi utek ingkang sae malih berarti napa menika kesehatanipun nggih, kesehatan lajeng mangke bibit niku ingkang dipun tanam sak mangke niku mangke munggo badhe dipanen saged kangge bibit penanaman berikutnya. Ini akan menjawab persoalan mengenai napa menika warga setempat khususnya masalah pertanian pupuknya rampung niku kesehatanipun nggih pun rampung lan ugi bibit niku mangke sampun saged dipun napa istilahnya diambilkan dari sisi kemandirian dari bibit yang kita tanam hari ini. Bahasanya orang wangel men. Niki lek dipun tanam sak niki, mangke 3 bulan kemudian bibit itu diambil dari apa yang kita tanam hari ini. Mergo lantaran pupuk kalau mau. Dan insya Allah niki akhirnya balik nih kemajuan kebudayaan itu berbasis pertanian kados dene pertanian koyo zamane Mojopahit rumiyin utawa mbah-mbah rumiyin sing tanpa merusak tanaman, merusak tanah lan sapi turun. Mekaten mawon kula suwun Mas Riko minjing wonten pertemuan lanjutan niku mangke babagan pertanian niku tak ijo royo-royo niku kedah dipun muncul saestu selain pendidikan, selain masalah ekonomi, masalah wisata dan sebagainya. Karena apa? Nyun sewu lembaga adat desa ini jangan sampai kemudian malah menghancurkan pertanian. Karena apa?
berwisata di berbagai desa. Akhirnya apa? Tanah bungkuk ditutup, akhirnya didadekni tempat wisata. Padahal sebenarnya kalau mau mengangkat pertanian sebagai desa wisata, pertanian sebagai madu di Pujon Kidul, ini nggih saged. Ngoten kemawon tambahan ini sekaligus semoga menjadi solusi terhadap masalah pertanian, khususnya masalah petani, sehingga kemandirian dan kesejahteraan petani kok terangkat. Mengatakan matur suwun ngapunten. Monggo Bapak Teguh. Boten. Ade kalau mulai posap damai isuk mulai nih. Itu so sampai bunyi. Monggo kita napa menika kita tutup penggalan menika mugi-mugi beto kesaenan tumrap kula panjenengan sedaya. Dan kita tutup kanthi doa pilihan kula niku nggih umume wong Jawa niku donga selamat. Nggih ta? Donga selamat. Donga selamat niku penjaluke ana 10. Cocok karo drijine awake dhewe 5 niki 10. Badan nggih isine donga selamat. Dan niku wong Jawa ora pati roh ning jane intine niku. Ngaten. Wong Jawa ki yo pokoke pilihane donga selamat. Ngaten. Ning jane niku penjaluke niku ana 10. Kita napa kita waosaken jenengan ngamini niku napa menika sing mustajabah niku sing ngamini niku keranten kathah. Insyaallah mustajabah. Amin. Al-Fatihah. Iya kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم رضي الله تعالى عن سيدنا رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا نعما حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات وتقبل من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.